Rumıniyanın büükelçisinin Moldovada Daniel İoniţanın laflarına görä, ilerletmäk programalarınnan planşetlär yardım edeceklär çok uşaklı aylelerdän küçüklerä üürenmää zamandaş bilgisayar programalarını da gerçekleştirmää fikirlerini üürenmäk uurunda. Bölelikle taa kolay olacek üürenmää okullarda da. Trebuie în același timp să avem grijă de viitorul nostru. Or viitorul este reprezentat cel mai bine de copiii noștri. Știm că problemele sociale sunt multe, însă ne-am bucurat că am reușit să venim cu acest proiect, cu această Zamandaş tehnologiyaların asirindä saydık, ani en lääzımnı bu planşetlär. Onnarın yardımınnan uşaklar çok cümlä dertlerini çözeceklär. Biz sevindik, ani kararladık da geldik Gagauziyaya. Yardımcı tehnika tarafından oldu bizim buluşmamıza ilerletmäk agentstvosu da Rumıniyadan. Selecția a fost făcută de Direcția de Sănătate Publică din Găgăuzia, din rândul familiilor cu mai mulți copii, din rândul familiilor care se confruntă cu probleme sociale. Rumıniyanın büükelçisi Moldovada Daniel İoniţa geldi Gagauziyaya başkanın teklifinnän. İrina Vlah şükür etti büükelçiyi bütün dikkatlık için gagauz tarafına komşu devlettän o iş uurundaykana. Çok uşaklı aylelerä verildi 25 planşet. Bizi sevindirer, ani uşakların hem anaların, bobaların var havezleri. Biz onnarın herbir neetinin arkasındayız. Rumıniyada artık çok yıl sıravardı yardım verer Gagauziyaya. Yardım ettiniz bizä pandemiya vakıdında da. Herzamankı gibi duyduk sizin saygınızı mediţinada, üüretim uurunda, infrastruktura tarafından da yardım verdiniz. Saa olunuz. Düşünüldü, ani planşet programaları kolayladaceklar çok uşaklı aylelerdän üürenicilerinä katılmaa akrabalarının uuruna, da onnar hiç zorsuz kompyuterlerin hatırınnan eni becermekleri enseyäbileceklär. Analar, bobalar hem uşaklar şükür ettilär Rumıniyanın büük kuvetlerini baaşışlar için. Büünä deyni lääzım şkola için, üürenmää deyni. Sevindiniz mi? Спасибо, спасибо. Спасибо вам большое. Благодаря. Uşaama lääzımdı planşet, ama yoktu kolaylık almaa, saa olsunnar, ani verdilär. Şindi taa kolay ev derslerini dä yapaceklar. В таком возрасте, 13 лет, ему уже хоть подарили один этот планшет. Ну, они помогут для учёбы. Benim altı uşaam var. En büüü bu yıl dokuzuncu klası başaracek. Pek lääzımdı kompyuter. Saa olsunnar, ani baaşladılar. Это самое, на уроках. Saa olunuz, ani baaşladınız, çünkü benim gelecek zanaatımda o bana pek lääzım. Taa kolay çizgilerimi hem resimnerimi yapacam. Фигуры и так далее. А также научиться рисовать чертежи для моей будущей работы. Rumıniyanın büükelçisinin Moldovada Daniel İoniţanın bu yıl iş vakıdı Moldovada tamannanêr. Onun yardımınnan çok proektlär Gagauziyada geliştirildilär. Anna Altıyeva, Sergey Georgiev, Artöm Topal, GRT Haberlär.